Wngya kha ang ba amra Bangali nokhor thanai. Ang nong nono chajak liya ang. Koilanpur ba, nono ano ang kokha. Ani kunu mungsa se wngkha. Ang amra Bangali nokhor thanai. Tai sara ni sor rinai, Dipankar tini simi Dipankar Bangali wngkha. Aphuru Tiprasa wngkha no, norno ang phiyoklak. Nini bubagrani birude nong bai. Nangkha wahano. Nong bai kunu choba khe choba jat nai nai. O Munna bai MBBS o Sanjay Dutt don ni. Acha, nini kok gunda se doctor wngmano hwnkhe ang sidi nwngnai bo. Thik ache. Wngmano neta leader wngmano. Wngmano, wngmano. Kok khe Hai bai rok, bahai tongbai, kwtal video o haino hai norokno lamsogo. Lai thanai jorao chini ha bubagrano chini takhuk khoroksa Dipankar Debbarma hinwi bo bubagrano mung khui khui kutukmani norok nugwino mankhwna. Chini takhuk Dipankar Debbarma hai khe bo bubagrano khuk hamya, mung hamya, mung khu hinwi chini uncle song, yong song thangwi bono bujuk rinani bagwi thangmani. Hai khe chwng khwnakha o Dipankar Debbarma bo wngkha CD bai effect hinwi tai mentally dus hinwi khwnakha. Am bagwi bo kunu siya, kunu saimanya, jotono no kutugo hinwi chwng social media rogo khwnakha. Phaidi hinkhe chwng tabuk je Dipankar ni je bubagrano kutukmani tabuk details information chwng tabuk khwnawi nailaigwna, phaidi leyakarwi. Wngya kha ang ba amra Bangali nokhor thanai. Ang nong nono chajak liya ang. Koilanpur ba, nono ano ang kokha. Ani kunu mungsa se wngkha. Ang amra Bangali nokhor thanai. Tai sara ni sor rinai, Dipankar tini simi Dipankar Bangali wngkha. Aphuru Tiprasa wngkha no, norno ang phiyoklak. Nini bubagrani birude nong bai. Nangkha wahano. Nong bai kunu choba khe choba jat nai nai. O Munna bai MBBS o Sanjay Dutt don ni. Acha, nini kok gunda se doctor wngmano hwnkhe ang sidi nwngnai bo. Thik ache. Wngmano neta leader wngmano. Wngmano, wngmano. Kok khe murji gonotontro ba. Gonotontro. Hambai joto Tripura ni Tiprasa rokno. No jotono saimano sal kisa koidin swkang chini social media o Koilanpur ni RS Para bisini Goyam phangni khoroksa Tiprasa, mung hwnkhe bini Dipankar Debbarma. Bo o hani bubagra, chini mayagrang bubagrano mung khuwi je hanang pinang kok samani, oboni no chwng totally condemn khlaio. Tai chwng tini Koilanpurni Tiprasa wngwi chwng tini bini nogo thangkha. Thangmani yagulo o chwng bo bai kok salaikha. Kintu belaino dukhoni bisoi khe ma samani karon khe obono je thangwi nukmani pore o chwng thangwi nugwi kha bono je Dipankar Debbarma actually bo bai kok sanani moton bini situation ya. Tamni himale bo nesa manwi bai kubul tongmani bagwi bo totally bini mentally disorder wngjak, bini tam hinai bono psychiatric patient bo, bo bai kok sanani kunu mote phano mane situation obo haiya je bo bai kok salai manai. Bo tini thangwi aro chikhorok tongkha, hamya wng tongkha, even chwngno da seng twi bo chwngno rifreno naikha. Obono porman wngo je bo actually abo kunu political issue ya, kunu rajnoitik issue ya, abo kaisa bo bini je sak hamya, je bini mentality je disorder wng tongmani, oboni bagwi se bo amtwi rok kok sao. Tei chwng thangmani pore bo chwng bai kok salaikha, bo obotwi rok bo kok saka, "Nok ano ta hinbai phai, ang borok pal tongmaya, ang borok gla nukhe kirio, nok ano ta buna da phai." Amtwi rok hino onek kichu kok saka, mane jeta kok normal borok ni kok ya. Borok jara je mentality disorder wngkha khe je mung kok samani sei korok bo tini saka, hwnkhe oboni bagwi sara Tripura rajyo ni borok no, Tiprasa rok no ang obono kobokna muchungo, chwng obono kobokna muchungo je obo hai video rok nugwi tongnai rok no abo kebo aswk serious ta nadi, kebo abo hai video rok no share khlaiwi political faida khainani di ta thani, karon abo political issue ya, abo totally kaisa mentally disorder wngjak borok ni samung si, bini kok lam kunu phano thik kwrwi, hwnkhe abono ang paithak jora o kobomung yapharo je obo hai video rok no kindly please kebo serious ta lanani di. Hambai. Norok khna khna hai khe chini Dipankar Takhuk Dibankar Debbarma hai khe bo mentally disorder wngjak. Am bagwi bo tini kwbangma o takhuk chwngno boroni phai, bona da phai, am borok swngkha ta kwbangma kok. Hai khe kwbangma dana hari phano tankhamo, hai khe mentally hamya bwlana, am bagwi teibo problem torkhamo, hai khe am bagwi kwbangma salo amtwi borok kwbangma wngnai, hai khe abo bini uansukmungo, uansukmung hamyani bagwi. Eba ang tini kwchana muchungma hinkhe chini Tiprasarok amtwi mamang, amtwi mamang se wngwi tongsio. Hinkhe tini bagwi amswkno malai sinai next video o. Hambai.